บ่าខ្ញុំបាទក៏សូមជម្រាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនបាទហ្នឹងហើយជម្រាបសួរម្ដងទៀតបាទដោយសារថ្ងៃនេះជាថ្ងៃសុំទំនេទំនេហើយវេលានេះម៉ោង 5 ល្ងាចបាទខ្ញុំបាទមកអង្គុយនៅសួនច្បារតាខ្មៅបាទដើម្បីដើរហាត់ប្រាណណាពុកម៉ែបងប្អូនបាទហើយដើម្បីឆ្លៀតពេលទំនេខ្លះមកហាត់ប្រាណដើម្បីឲ្យសុខភាពយើងមាំមួនណា บ่าให้สําคัญนะผมมาบ่าวน้อยการหัดปราณบ่าถือเอกสารนั้นคือสําคัญบ่พอให้บ่าเยอะนี่ខ្ញុំខានហាត់យូរហើយបងប្អូនអើយតើចឹងវារំថាយើងដូចយើងមិនសូវជារហ័សរហូនមុនណាដោយសារមកយ៉ាងនេះខ្ញុំលោកគិតការគ្រួសារនិងកិច្ចការផ្សេងផ្សេងទៀតខ្ញុំលោកគិតច្រើនតិចប៉ុន្តែតែឥឡូវខ្ញុំមានពេលទំនេរតិច ថ្ងៃនេះបានមកដើរហាត់ប្រាណនៅសួនច្បារមាត់ទន្លេពុកម៉ែបងនេះហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពុកម៉ែបងសូមអញ្ជើញជាមួយទស្សនកិច្ចបាទខ្ញុំដឹកយកទស្សនកិច្ចពីនៅមាត់ទន្លេនិងទេសភាពសួនច្បារនៅមាត់ទន្លេនៅទីក្រុងតាខ្មៅបាទអញ្ចឹងហើយនឹងពីការដើរហាត់ប្រាណហ្នឹងហើយវីដេអូទាំងនេះគាត់ថា ចង់បង្ហាញពីការហាត់ប្រាណរបស់ពុវត្តពុវត្តខានហាត់ប្រាណយូរហើយបាទហ្នឹងហើយអញ្ចឹងសូមជួយទៅផ្ទះស្នាទាំងអស់គ្នាបាទហ្នឹងហើយសូមអរគុណបាទនេះពុកម៉ែបងប្អូនបាទនេះជាឆៀងទន្លេឆៀងទន្លេនៅទីក្រុងតាខ្មៅបាទហើយក៏មើលពីចម្ងាយទៅឃើញទីក្រុងភ្នំពេញច្បាស់ពុកម៉ែបងប្អូនឃើញអាគារខ្ពស់ខ្ពស់បាទអាគារខ្ពស់ខ្ពស់នៅខាងនោះហ្នឹងទីក្រុងភ្នំពេញជាពិសេសនៅគេហៅថាកោះពេជ្រពុកម៉ែបងប្អូន បាទកោះពេជ្រនោះមើលឃើញកោះពេជ្រច្បាស់ណាស់ដោយសារនៅនេះមើលទៅស្រឡះឃើញទីក្រុងភ្នំពេញអញ្ចឹងបាទន័យថាទីក្រុងភ្នំពេញនិងទីក្រុងតាខ្មៅវាមិនឆ្ងាយពីគ្នាប្រមាណទេពុកម៉ែបងប្អូនបាទនៅជិតគ្នាបកកោយបាទមើលឃើញគ្នាតែពុកម៉ែបងប្អូននេះនោះខាងនោះអាគារខ្ពស់ខ្ពស់បាទហើយមើលនឹងទឹកទន្លេសត្វទឹកប្លោកមិនដែលត្រៀបត្រាបាទហើយខាងនោះ បាទអញ្ចឹងអញ្ជើញទស្សនាបន្តទៀតខ្ញុំនឹងផ្ដិតយករូបភាពនេះចែកជូនបងប្អូនបាទនេះទិដ្ឋភាពនៅពេលម៉ោង 5 ល្ងាចនៅមាត់ទន្លេទីក្រុងតាខ្មៅបាទបាទមើលសត្វកប្លោកមិនដែលពេញទឹក បាទខ្ញុំណៃខាងនោះមានអ្នកខ្លះទៅគេតតសៃមានអ្នកខ្លះទៅគេរត់មានអ្នកខ្លះគេទៅគេដើរអញ្ចឹងណាបាទដើម្បីសម្រួលរសៃអីរសៃនឹងឲ្យបានរាងកាយមមួននឹងកម្ចាត់ជាតិពុលផងបាទបាទនេះបាទពុកម៉ែបងប្អូននេះថ្ងៃនេះខ្ញុំណៃនោះឲ្យស្គាល់នេះកូនប្រុសរបស់ខ្ញុំ បាទកូនប្រុសរបស់ខ្ញុំអាកូនបងបាទហើយចៃដល់ខ្ញុំមកហាត់ប្រាណទីនេះជួបបានជួបហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយមកជំរាបសួរលោកតាអីដើរបានជួបមកហើយបានពីរជុំហើយដើរពីរជុំហើយហើយដើរបានជួបអន្តរទេសវិញបីបួនជុំទៅទេវិញហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយទៅចុះចឹងនេះពុកម៉ែបងប្អូនខ្ញុំគាត់ណាចង់ណែនាំឲ្យស្គាល់ថានេះជាកូនរបស់ខ្ញុំកូនរបស់ខ្ញុំអាបងណាបាទ ពុកម៉ែបងប្អូនខ្លះគាត់សួរថាអត់ដែលឃើញរាវុធបង្ហាញពីកូនមានកូនម៉ាណែហើយកូនឈ្មោះអីឥឡូវថ្ងៃនេះខ្ញុំបង្ហាញអញ្ចឹងគាត់មិញនេះជាកូនរបស់ខ្ញុំកូនបងបាទកូនបងមួយទៀតកូនពៅដែលខ្ញុំជូនទៅរៀនព្រឹកមិញណាកូនពៅឥឡូវគាត់មកហាត់ប្រាណដែរបាទ បាទនេះជាទិដ្ឋភាពនៅមាត់ទន្លេទីក្រុងតាខ្មៅតែស្មើនេះមិនសូវមានខ្យល់ពុកម៉ែបងប្អូនទេយើងដូចថាទៀងហប់ដែរយើងហប់ដែរដោយសារពេលថ្ងៃមិញក្តៅក្តៅហើយមិនសូវមិញភ្លៀងមិនសូវមិញភ្លៀងថ្ងៃនេះហៀងក្តៅបាទ
chẳng nhung đằng đa hạt pran đây mà đa hạt pran đây mà vừa mới đa nơi hạt pran nơi xuân ấy cứ mà ngày hiệp ban ta pi chung có lo đây rồi xa dương bay nhiều tới dương ai giờ rum lia chết pol mà chúng tôi mang pháo là biết đâu lý do mình biên vậy thế còn là thằng này đi nhưng mà biên phê tầm đây làm bây một cái chữ sai mà ta hạt pran làm bây phải chân chiết pol chân bị tiền cay nè còn là và nó ngay cũng mà ông biết ông thì có mình miên là vậy đại còn là thằng ấy đi nhưng miên pê tầm đấy trong mà hạt pran chẳng hạn ấy chỉ là thọt biết ông lên chạy chun cũng mà ông còn là mưa cũng sàn lên chẳng hạn á vì cam phep nó cứ tập phep nó ở xuống chỉ ba một tỷ lệ thì còn tập mai ba hai triệu xe cũng mà ông thử để hạt pran học liền làm bay sọc phep ba làm bây giờ trên chiếc pol vì riêng ca dương vừa dương miền sọc phiệp lo ngọc liền bà và nơi tam đong phơi miền kỳ lụa miền mì cha miền lột cha miền kỳ lụa chè kêu hấu bắp cùng mang bao này miền tròn dùm hoi tròn ngao mà kỳ lụa tam mà một phơi là bò là hiện đó nè và hay anh ấy cái này dương hạt pran cái này xuống chúng ba sa thiền na dương đa hạt pran chẳng á và là nghĩ là nguyên là phần năng đấy cũng mang bố nữa là dương đi và bàn tay của là dùng mưa pi sập phòn phía bên cứ đã xa đó thì còn tập máu xa đó và ăn miên sầm ra ăn miên ấy thế và mưa đã xa tập tập phía đây thì còn tập máu xa và dương nơi tam đoan thì lấy những chuyện sách cho là cá hàng của bò so với chẳng nữa và nhưng mà xa mà coi lấy thì đi hay đang hạt pran là về là chạm do con trên vi sala riên á con pơ nhóm về bà con pơ nhóm quạt riên nơi sala này cũng mang con này nơi nông sala này chẳng small này để xa con mà riên tiết cứ quạt riên cua bà con mà riên cua và to tiết hay chẳng nhóm bằng cối chạm do con trên vi sala hay chỉ biết về lắng cứ nhóm bàn đào hạt pran là bây giờ miền thiên cai mò muôn mà chết ra cũng chặt là chết pol chẳng luôn chẳng nè ngay bà mình những bạn đào pi chum lời hiện hot đó cùng mày ông bố này lời hiện hot đây nè ngay hay phải chi tập bán ngay càng mốc đi bờ mình chẳng thấy ai bờ mình ai phải chỉ đánh hai đi thì có tập bán ngay càng mốc tiếp nhom là mùi ổn tiếp ổn tã nữa mà nhom là thua tập nào từ khai sim đi một đón tiết phong mang phong năng đón chăm là tết na là sai biết ấu to tiết đại nhom mà phong hai bây giờ ca thua nào một nhom chỉ được tivi đồng bây giờ tới khai sim đi
bà tới đi cứ không có nón vô chỉ tham cá và bắt sau đó chôn dương đại quan ở luôn nơi là đó làm rệt bà chịu xe bọc bong đã ra xuân bà đã mới vô tập cô chôn lục dây tu đại là quạt thì châm trai cầm pria nó không ai không ổn bà quạt thì châm trai của cầm pria đại là nơi tập pin dây trai bà hay tại quạt là mình miền tây làm bài đây là ra quạt nơi không tôm chạm đây kia chẳng á bà sập là chôn dương quạt mưa bị đau mụn lắm cứ là quạt miền cứ đây là nứt năng trong chun chỉ thảo ca chẳng quạt ba là mà phong pẹt nhóm là bây non vô là thảo ca thì họ nút là bây vô tập chụp của cô chun là lục dây á bà chẳng nhóm đang thôi là từ khai sinh điệp năng anh nấp là tại vì đau cơ nhóm đang bằng hai pi ca thôi là bọc nhóm chỉ mua trong ôn tạ chỉ lượng thịt pi mà đóng tiếp là bây do chỉ thảo ca tập cô chun lục dây phong năng là do của chun lục dây pring phong người ta miền lục tàu dây còn chim cha này tháp cá còn trong tinh gì kẹp pung đầm bay do từ kẹp pung nó cứ trong tập của cô chun lục dây pring đây là lục dây pring còn chỉ nè mưa thay bồn tu ca là bồn tu nơi nơi bị tối chứ nè và lục dây pring còn luôn nơi phum bạch đa bạch đa và nơi phật tử phật tì sợi nhé và chỗ này lục dây tu với con nơi khang mình đôi bay khung slo gram này thì và chẳng chỉ trong cái đó phục mai ông ôn và xôm rong cha mà tết na nơi tại bị ôm một toa tiết nhôm là nâng thu tập nào tới tí nút chỉ mua nâng ôn tạ và lời đi trong cái đó thì xôm khang tây là phải tu chỉ mua phía bên trái xong rồi là cái nào mũi xuống mà người ta phục mai bằng ôn người ta khăn tay nào phải tốt chẳng phù nhưng mà phong mà trong cái đó xuống chun po phục mai bằng ôn sau có kiểu đó nên là dùng dân du và chẳng nó phải nick nhưng mà đã ra vốn của xuống mọc quân mình xuống của rục lìa và bà xuống phục mai bằng ôn chui cho subscribe nhóm nhà mũi phong nâng cho chú đăng phóng nằm bây giờ tôi bán video thamay thamay ông P channel rồi bọc nhóm bằng to tiết bọc mai bóng bóng bán.